Panincapan miwah panyayuban sesolahan pingit saking Gubernur Bali pinaka pamargi sane anut ring usaha pelestarian budaya Bali ri tepengan sakadi mangkin. Manut putusan sinarengan, indik panincapan saha panyayuban ring sajeroning sesolahan pingit Bali sane kamargiang olih Gubernur Bali majanten pinaka pamargin sane pinih becik saha strategis. Sakadi kauningin, Bali pinaka daerah pariwisata kadasarin antuk budaya. Budaya Bali puniki mangda sayuwakti katincapang saha kasayubin. Pemerintah Provinsi Bali ngamargiang makudang utsaha antuk nyayubin pariwisata Bali inucap. Keputusan bersama tentang penguatan dan perlindungan tari sakral Bali yang dilakukan oleh Bapak Gubernur bersama Destidia, PHDI, MDA, ISI, dan Dinas Kebudayaan Bali, saya pikir itu langkah yang sangat strategis, ya. Kenapa demikian? Karena Bali ini sesungguhnya menjadi daerah pariwisata itu modal dasariahnya itu kan budaya. Jadi budaya Bali ini harus betul-betul diproteksi, dilindungin, ya, agar ke depannya itu terus lestari. Kawentenan makudang sesolahan pingit Bali patut kasayubin ring panglimbakan pariwisata Bali. Mangda kauningin kawentenan budaya Bali sane pingit puniki sampun sapatutnyane katincapang saha kasayubin. Agung Ria, Bali TV.